ada Besti. Hai guys, welcome back to Abigail. Di sini kita buka blind bag lagi kali ya. Jangan bosan melihat aku buka blind bag. Tapi sebelum itu aku mau kasih lihat kalian ini nih. Ini bikin buah. Ini aku bikin enak banget, satisfying. Ya udah deh, sini Bamba, sini. Makasih, iya Pak Kurir. Ini uangnya ya. Terima kasih Ibu. Sama-sama. Mari kita buka yang misteri nugget gemoy ini atau yang ini ya. Kayaknya aku mau yang misteri nugget yang ini aja dulu deh. Mari kita buka. Sebelum itu jangan lupa like sama subscribe ya. Makasih. Langsung saja deh kita buka. Nih, kamu bakal dapat dua ya. Misteri nugget geda. Oh, dapat apa ya? Banyak lope-lopenya. Normal, tiger, alien, jigo. Geda. Oh, katalog. Ini aku buka. Ini apa ya? Confused. Ini dapat dua maksudnya. Misteri kesana. Mau yang squeeze kayaknya. Weka jigong. Kita dapat yang jigong guys. Kalian mau jigong kan? Enggak. Banyak sampahnya ya. Gemoy. Kita ikutin garisnya ya guys. Agak lama ya. Satu lagi. Alien. Jadi kita dapat alien dan jigong. Gemoy. Nambah dong collection squishy aku ini tuh. Gemoy banget. Aku hantu. Mau bikin kalian menjadi kertas juga. Hehehe. Ini gemoy bisa buat aku kalau tidur sama jigong nih. Kalian bau jigong. Ini kayaknya dari Dakron dan ini dari Sponge deh. Atau aku ini dua-duanya Dakron. Ya udah, sampai di sini dulu ya Abigail. Buka ininya. Apa sih misteri nugget? Tambah kalau dapat duanya. Lumayan aku dapat 2 bantal buat aku tidur hari ini. Oke Abigail, sampai di sini dulu ya video aku kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Enaknya kita bikin apa lagi ya? Yaudah, Abigail, we out. Love you.